Pamiarsa, Bali dados sinalih tunggil tetujon wisata dunia, nanging katah pikobet sane kantun kaarepin Bali sane patut molihang uratian mangda prasida metu pariwisata Bali sane nglantur. Antuk punika, Bali patut madue blueprint sajeroning ngarepin katah pikobet sane wenten pamekasnyane ring widang pariwisata. Angganing Komisi 1 DPRD Kabupaten Badung Wayan Puspanegara maosang ring proyeksi pariwisata Bali ring warsa 2025 wenten patpat pikobet sane kantun kaarepin pariwisata Bali, inggih punika sane kapertama indik infrastruktur sane durung limbak, minakadi kabel semrawut pedestrian, margi miwah aksesibilitas sane durung anut ring standar destinasi internasional. Yadiastun, kahanan ring makudang-kudang genah sampun becik antuk pawangunan infrastruktur minakadi underpass, jalan tol Bali Mandara, shortcut nuju Singaraja miwah pangrencana tol Gilimanuk Mengwi. Pikobet sane kaping kalih indik rasa trepti miwah nyaman. Yadiastun asapunika, anggan dane matur suksma majeng jajaran Polda Bali sajeroning ngemit rasa trepti ring Bali. Sane kaping tiga indik ayah-ayahan majeng wisatawan sane sayan andap. Pikobet sane pinih untat indik kahanan palemahan minakadi pikobet indik leluu, blabar miwah abrasi pantai. Antuk punika, dane mapangapti pariwisata Bali madue blueprint sajeroning ngarepin pikobet inucap. Jadi harapan kita minimal kita memiliki blueprint terhadap keempat persoalan-persoalan ini dalam tata cara memanajemennya. Seperti bagaimana memanajemen sampah, memanajemen keamanan di destinasi, memanajemen infrastruktur, dan memanajemen, apa, keamanan dan kenyamanan kita. Nah, khusus di sektor keamanan dan kenyamanan, Pak Man, bahwa kita sudah biasa berhadapan dengan wisatawan. Sebenarnya dari tahun 70 kita sudah terbiasa. Tapi persoalannya adalah wisatawan juga mengalami perilaku yang aneh-aneh ketika datang ke sini. Ya, sudah mulai bermasalah juga mereka, gitu. Sebelum pandemi Covid kita pernah punya tourist police atau polisi pariwisata dan juga ada honorary police, polisi honor luar negeri. Saya kenal loh salah seorang namanya Mister Stephen. Itu orang asing jadi Orang asing. Polisi. Ya, kalau orang asing jadi polisi di negara kita, honorary police, budayanya kan sama dengan budaya orang asing yang datang. Sehingga mereka akan lebih mampu berkomunikasi. Kedua, habit mereka bisa sama. Sehingga mereka malu gitu. Lah, kok ada turis dari negara saya di sini, dari polisi dari negara saya kan gitu. Nah, sehingga terjadi habit yang bisa diselaraskan. Yang kedua, tourist police. Dulu ada Pak Fahmi kalau nggak salah nama beliau. Ini rajin keliling pakai kuda, kemudian naik ATV, kemudian naik roll wheel yang pakai roda. Keren, pakai dasi. Ini wisatawan merasa hilang, ya? Itu hilang. Itu wisatawan merasa satu diamankan, kedua dinyamankan gitu. Itu yang tidak ada. Oleh karena itu di sektor keamanan dan kenyamanan sebenarnya kami please, please kepada Bapak Kapolda Bali, aktifkan kembali tourist police dan honorary police. Satios punika, pikobet sane kaarepin Bali minakadi wentennyane wacana kaon indik pariwisata Bali. Wacana kaon punika metu saking PODOR sane pinaka panduan perjalanan wisata ring Amerika daweg bulan November warsa 2024, sane ngwedar yening Bali nenten becik krauhin sangkaning overtourism, palemahan sane kaon, kemacetan miwah sangkaning pikobet leluu. Wenten taler wacana kaon saking Australia ring bulan Desember lintang sane ngwedar indik wisatawan Australia keni pinyungkan DBD, mawinan para wisatawan saking Australia nenten kadadosang malancaran ka Bali. Kekalih wacana kaon inucap mawasana majeng pariwisata Bali sane patut molihang uratian becik saking makatah angganing. Indrawan, Bali TV.